Уезӕр хорз! Эфиры телепроект «Дзырд», ӕрдӕгфинал ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Дзуццаты Тимур. Мах абон тынг тагъд базондзыстӕм, проект «Дзырды» финалтӕ чи суыдзысты, уыдон нӕмттӕ. Абон у ӕрдӕгфинал ӕмӕ дзырд дӕттӕм, тынг цымыдисон нӕм кӕй уыдзӕнис, уый. Афтӕ нӕу Хадичытӕ? Диссаджы ӕмдзӕгъд. Уе мдзӕгъдыл дӕр разындис, абон диссӕгтӕ кӕй ӕвдисдзыстут. Арфӕн кӕнын, ӕз та мидӕмӕ. Де зӕр хорз студзи! Ходысты мдзӕгъд уӕхӕг дӕр фехъуыстат. Абон сты ныфсджын ӕмӕ хъӕлдзӕг. Сымах дӕр ма тыхсут, абон нӕ уыдзӕнис тынг цымыдисон изӕр. Уе мдзӕгъдыл разындис, сымах дӕр уым хъӕлдзӕг кӕй стут. Ныр та проекты тыххӕй. Ходысты абон иуылдӕр куы рахизой мӕн ацы сценӕмӕ. Уый фӕстӕ базондзыстӕм финалмӕ чи ахызт, уыдон нӕмттӕ. Нымад ӕрцӕудзысты ходистӕн сӕ балтӕ. Бафтаудзыстӕм абон цы балтӕ райстой, уыдон дӕр. Организатортӕ ма сӕ хъус дардзысты ходисджытӕй, йӕхи ӕнӕхъӕн проекты чи куыд ӕвдыста, уымӕ дӕр. Иууыл фылдӕр балтӕ чи систа ӕнӕхъӕн проекты ӕмӕ активон чи уыд, уый ахиздзӕн финалмӕ. Ныр та базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ. Журналист, юрист ӕмӕ блогер Тыбылты Алан. Журналист, Телеуынады сӕйраг цӕсгом Хуриты Батрадз ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг аив хъӕлӕсы хицау Кокойты Тарзан. Райдайӕм та. Абон фыццаг сценӕмӕ хизы Мамиты Григорд. Бакӕсӕм дзы Мелкоева Аланамӕ. Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ Ирыстоны зӕрдӕ. Ирыстон, дӕ зӕрдӕ куыд арф у, куыд ӕмбӕхст. Цӕуы нӕм, фӕлӕ нӕ арын фӕндаг. Дӕ номыл, дӕ кадыл мӕ зарӕг уӕнгӕрхӕвст. Мӕ сагъӕс дӕ кадӕн нӕ комы аккаг. Ирыстон, дӕ зӕрдӕ куыд уаз у, куыд сыгъдӕг! Мӕ уды нӕ арын ӕз уый ӕмсӕр уарзт. Нӕ фӕдӕн Къостайау дӕуӕн ызнӕртон лӕг, Нӕ хъуысы дӕ риумӕ мӕ фӕндыры хъазт. Ирыстон, дӕ зӕрдӕ ӕнкъарӕг, ӕнӕхин, Фӕлывд фӕндӕгтыл ӕм ныххизӕнтӕ нӕй. Фӕнды мӕ, хъӕбулау йӕ комы куыд цӕрин, Фӕлӕ дын цы фырт и, цы салдат мӕнӕй. Ирыстон, дӕ зӕрдӕ зӕххы къоригосӕй, Дӕ уарзт дзы ӕхсиды цӕджджинагау раст. Нӕ йын тарстӕ никуы, фӕуынӕй, фӕлхасӕй, Хӕлӕрттыл, дзыллӕтыл парахатӕй уӕрст. Ирыстон, дӕ зӕрдӕ болат у, цардвӕрӕз, Ӕнусты дӕргъы дӕр ӕййафы рӕхыс. Нӕ йын тарстӕ никуы, фӕуынӕй, фӕлхасӕй, Дзыллӕтыл, хӕлӕрттыл парахатӕй уарзт. Уӕ болтӕ? Ӕртӕдӕсы. Алан, дӕ хъуыды? Алана, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхджын дӕ. Куыд дӕ разӕрд дӕр хорз у, артистизм, мимика. Мӕнӕ проект фӕуд кӕнынмӕ мӕ дыууӕ ныхас уый тыххӕй дӕр фӕнды зӕгъын. Юля мӕм куы разырдта, уымӕ абон ӕрбацу жюримӕ, уӕд мын тынг зын уыдис ӕмӕ уый тыххӕй мӕ иу дӕр сахуыр дӕн, алкӕй ном дӕр уӕззонын, алкӕй мыггаг дӕр сахуырыл дӕр. Мӕ мын тынг зын уыди, ӕмбарын ӕй, абонджы бирӕ адӕмы хауджын ис. Фӕлӕ загътон афтӕ, раст куыд у? Афтӕ мӕ нысӕнттӕ нывӕрджан, мӕ бон куыд у, мӕ мыл мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ зӕрдӕ хъуамӕ макуы бахуда. Стыр бузныг уын, ноджы ма мӕ сфӕнды Алана дӕн зӕгъын, уӕлдай бузныг дын уый тыххӕй, ӕмӕ зын вӕййы ӕмбойдау, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхатт дӕр хъусын зынзинадыл. Мӕ бон разӕрдтай фыццагдӕр ахызтӕ, мӕ разӕрдтай хорздзинадыл. Рӕсугъд аив стих. Мӕ дын хай тыххӕй дӕр уӕлдай бузныг, стыр бузныг дын иумиагӕй. Бузныг, Алан. Батрадз. Родион ӕвӕццӕгӕн мӕхицӕй раппӕлон. Конкурсмӕ кастинг куы уыдис, уӕд фыццаг бон дзы бадтӕн ӕмӕ Алана куы рбацыдис, уӕд растӕй зӕгъӕм, йӕ афтӕ цӕттӕ нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ дзы федтон ахӕм миниуӕг нӕ, мӕ федтон ацы чызг тынг сырӕздзӕни. Ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр афтӕ рауадис. Ома раст уыдтӕн ӕз. Стӕй дарддӕр ӕнӕхъӕн конкурсы дӕргъы стабилонӕй ӕвдисы йӕхи бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Стабильность – признак мастерства, кто зӕгъынц. Бузныг. Тарзан. Алана алы этапыл дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдыста. Фӕлӕ абон уӕлдай бӕрӕг у, хуыздӕр кӕй басӕттӕ кодта, уый. Йӕ ныхасыгъӕдтӕ, стӕй кӕй Ирыстоны сыхуызӕн уарзын хъӕуы, ӕви мимикӕ дӕр равдыста сценӕйыл, йӕ архайдӕй, йӕ фезмӕлдӕй. Мӕн рауади тынг рӕсугъд. Дӕ мӕ тыххӕй зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бузныг, Алана. Бузныг, Тарзан. Бузныг жюрийӕ Болтӕн, Лакъуыдиан. Алана дуал ӕрбадт. Ацы изӕр мах ам ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй та байхъусӕм нӕ курдиатджын хайадисджытӕм. Уыдон нын ныр ӕртӕ мӕйы хӕссынц циндзинад ӕмӕ та ацы изӕр дӕр сӕ тыхтыл нӕ ауӕрдынц. Байхъусӕм Оксанайы къордӕй Уалыты Асланмӕ. Галуанты Людӕ фыста ӕмдзӕвгӕ Арт. Мӕнау кӕмӕй риссы Ирыстон, Мӕнау ын чи радта йӕ уарзт, Мӕнау ыл чи тайы ӕрвылбон, Дӕн удӕй уыдонимӕ баст. Дзырдхӕссӕгӕн кӕндзынӕн хъоды, Тӕппутӕн карз ӕлгъыст йӕ хос. Нӕ Ирыл чи разила сайдӕй, Уый царды макуы фенӕд хорз. Уӕнт хъодыгонд, арф чи нӕ иса, Йӕ зӕрдӕмӕ нӕ Иры рыст. Къӕлӕтджын чи лхӕна нӕ исӕй, Уый уӕд нӕ уӕлмӕрдты ӕлгъыст. Сыхӕгтӕн гом кӕнӕм нӕ зӕрдӕ, Фӕдӕттӕм алкӕмӕн дӕр уаг. Мах уазӕг чи хоны нӕ зӕххыл, Уый хъуамӕ арвы цӕф фӕуа. Йӕ мыггаг чи баива абон, Хъӕр чи кӕна, нӕ дӕн ирон. Гьей, уый нӕ адӕмӕн у йе знаг, Ыскӕнӕм ахӕмтӕн тӕрхон. Бӕсты фарныл, ирон ӕвзагыл Былысчъил чи кӕна, ӕлгъон. Уый басудзӕд нӕ Иры азар, Ӕппындӕр мацы суӕд йӕ бон. Кӕд ӕз мӕ ард бахӕр ныссӕттон, Мӕ Ирӕн ма мбарон йӕ рыст, Уӕд ма уон а зӕххыл хӕдзайраг, Фӕуон ӕлгъыст, фӕуон ӕлгъыст! Аслан, доклад кӕнынӕн бӕззыс? Уӕ та? Фараст ӕмӕ дыууадӕсы. Батрадз, дӕ хъуыды. Аслан тынг бафтыдта Зынел ныр дӕр абон тынг хорз йӕхи равдыста. Ӕрмӕст музыкӕимӕ хӕст, ӕвӕццӕгӕн, нал бадтис йе мдзӕвгӕйы хӕстӕй, фӕлӕ йӕм нӕ хъуыста. Ӕмӕ нӕ ферох кӕнын кодта музыкӕ, мӕнӕ байхъусын кодта йӕхимӕ. Бузныг. Тарзан. Аслан, ӕмдзӕвгӕ дӕхӕдӕг равзӕрстай? Мӕ дӕ сӕм фӕндыди, ныххатыр кӕн. Ну, Уый размӕ дӕр хорз ӕмдзӕвгӕтӕ уыди, хъӕбатыр ӕмдзӕвгӕтӕ, нӕлгоймаджы кардылвӕстӕй, уӕлбӕхӕй барӕджы хуызӕн. Бахатыр кӕн, ацы ӕмдзӕвгӕ чызгыл хуыздӕр сфидыдтай, тумӕ мӕ ахӕм ныхӕстӕ исы. Стӕй ӕз куы дӕ чысыл ӕгӕр бӕрзонд истай ӕмдзӕвгӕ. Ӕгӕр къӕрджы уыди. Мӕ ас ӕмдзӕвгӕ нӕ бадахъӕр. Хай-у кӕмдӕр мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд ну лгъыст у. Ӕмдзӕвгӕ у лгъыст. Ну, сӕррон чи фӕкалӕд, мыггаг сӕ ма рацӕуӕд, ма хъазджытӕ чи хонӕм, ахӕм куыддӕр ӕмӕ цыдӕр. Хорз ӕй разырдта. Чысылджы хъӕр уыди, музыкӕ ӕз бынтондӕр мӕ хъус нӕ дардтон, ӕз дын кастӕн дӕхимӕ мӕ. Хорз уыди иуылдӕр, фӕлӕ мӕнӕ хӕусмӕ мӕ фӕхъыг мӕ кодтай иузӕрдӕй мӕн. Ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ дӕ уыди. Бузныг. Бузныг дӕн, Торзон. Алан? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ды дӕ тынг курдиатджын лӕппу. Мӕ размӕ гыццыл бахизджынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ сомбон уыдзӕнис хорз, кӕд ахӕм професси равзарай журналистикӕимӕ шоу-баст, литературӕимӕ шоу-баст, артистизмимӕ шоу-баст. Рацӕуджын дын хорз, тынг хорз фидауы сценӕйыл тынг хорз куыннӕ фидыдтаис, уӕд абон нӕ разы нӕ лӕууыдаис. Абон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ разырдтай хорз Батрадзимӕ разы дӕн, сӕй тыххӕй. Музыкӕ та не сбадти, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ хорз разырдтай, кӕмдӕр ма дӕ музыкӕ зынгӕ дӕр нал ракодта фӕстагмӕ. Мӕ дын стыр бузныг, иттӕг хорз. Бузныг дын. Бузныг, Алан. Аслан, ӕрбад. Цӕттӕ сты жюри, цӕттӕ сты нӕ хаудистӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ Оксон ӕмӕ Гри хорз бацӕттӕ кодтой. Ӕмӕ ныр нал тыхсынц. Уӕдӕ та бакӕсӕм Грийы къордӕй Гӕбӕраты хохмӕ. Плиты Ильяйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ныппар мын». Ныппар мын Ирыстон кӕд ыссӕдзӕм азы, Нӕ бырстон ызнӕгтӕн сӕ ныхмӕ уӕндон. Чысыл уыд мӕ хъару, нӕма зындтӕн хъазты, Куы ничи мын зыдта нӕ бӕсты мӕ ном. Мӕхӕдӕг дӕр хӕхтыл фӕлыгътӕн цӕгатмӕ, ӕнахъом, фӕллади цӕуынӕй мӕ къах. Цӕй тыххӕй мӕ бахъуыд фӕлидзын мӕн дардмӕ? Цӕй тыххӕй мӕ сӕрты уӕд сау нӕмыг тахт? Цӕмӕн-иу сыгъдысты нӕ хъӕутӕ, нӕ кӕмттӕ? Цӕмӕн калдтой пиллон цъӕх арвмӕ бӕрзонд? Цӕмӕн нӕм ысластой ызнӕгтӕ сӕ кӕрдтӕ? Цӕмӕн нӕм лӕбурдта фыдгӕнджыты къорд? Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, ды тохы фӕлтӕрдтӕ, ды никуы фӕтарстӕ фыдгулты цӕфӕй. Дӕ бирӕ сӕрибаруарзт тохы фӕлтӕрдтӕ куы цардтой ызнӕгтӕ сӕ фыдыбӕстӕй. Кӕд уыцы хӕстыты дӕ цӕссыг фӕкалдтай, кӕд бирӕ фӕкалдис дӕ туг ӕмӕ рондз, уӕд абон ды уымӕй дӕ амонд ссардтай, ӕнусмӕ дард фехстай цагъайраджы фсондз. Ныр ма тӕрс, ма, мӕ хур, ахӕм хӕстытӕй. Ызнӕгтӕн сӕ морӕг ӕндонриу цӕдис. Ныр зонай, кӕй байрӕз дӕ фырт дӕр ныфсджынӕй. Зыланггӕнгӕ ризы йӕ фӕндыры хъис. Уӕболтӕ. Ӕртӕдӕсы. Тарзан. Мӕнӕ чысыл раздӕр Астанӕн кӕй зыдтон, хӕви равдыста хорз хох. Ирыстоны кой, стӕй йӕ историон трагеди, дыууынӕм азты трагеди, ӕмӕ джӕвӕдджын дилӕхӕг дӕр хайадиста кӕддӕр ӕрма саби уыди, афтӕмӕй. Ӕмӕ ныффыстам йӕ хох равдыстат иттӕг рӕсугъд. Йӕ архайдӕй дӕр ӕмӕ стӕй йӕ интонацийӕ дӕр. Бузныг, хох. Бузныг, Торзон дӕуӕн. Алан? Хох херен фенын кодта сӕвиттон. Нӕ хъӕргӕнгӕйӕ, сабырӕй, фӕлӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ разырдтай де стих. Мӕ дын стыр бузныг. Мӕ мамӕ иу цыдӕр фӕнды бонысан кӕнын. Куыннӕ зонай, сыгъдзӕн музыка равзарай, уже фӕуд кӕны проект дӕр, фӕлӕ уӕд равзӕрста нейтралон музыка. Йӕ фенын кодта. Афтӕ сабыр, ӕлы сбадти, Рысава куыд фӕзӕгъын, аккуратно, хорз. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг дын, Хух. Бузныг, Алан. Батрадз. Хух уирозмӕ куыд ахъуыды кӕнын, афтӕмӕй конкурсы этаптӕй сӕ иуы фӕцӕйхаудта. Россаг йӕ уӕддӕр федтон мӕ ӕндӕр уынын, ацы лӕппуйы стыр потенциал. Ӕмӕ уыцы потенциал россаггӕ 5% дӕр нырма нӕ раргом и. Не зонын цы ӕххуыс у, чи зоны дын рӕстӕг мӕнӕ конкурсы рӕстӕг цӕуи дын нӕ фаг кӕна, ӕви дӕ наставникимӕ дын бастдзинад куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕй, ӕви фӕлӕ чи зоны дӕ рӕстӕг хъӕуы ӕцӕгӕйдӕр. Фӕлӕ ныфс ис ӕмӕ инноз дӕр хайад райсдзынӕ ӕмӕ инноз уыдзӕн ӕндӕрхуызон адӕймаг, бынтон ӕндӕрхуызон. Дӕ потенциалмӕ гӕсгӕ. Бузныг. Стӕй ма мӕ ноджы уый фӕнды зӕгъын, нӕм ӕцӕгӕйдӕр нӕ проект бирӕ стъалытӕ байгом кодта, зӕгъӕм, стъалытӕ сӕ схонӕн ис. Хъыгагӕн дзы бирӕтӕ дзы хаугӕ дӕр акодтой проекттӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ Уалыты Лика, уӕддӕр Давид, фидар уыдысты, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ фаворитты хсӕн уыдаиккой, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауадис ӕмӕ ахаудысты. Сӕхи аххос уыди фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй ма мӕ рахицӕн кӕнын фӕнды мӕнӕ наумонӕджы дӕр. Диссаджы амонӕг у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Бестауты Юлийӕн дӕр бузныг фӕнды зӕгъын, ахӕм стъалы кӕй байгом кодта, уый тыххӕй. Бузныг. Ӕрбад. Ныр та сценӕмӕ хизы Оксана къордӕй Гӕбӕраты Владислав. Бестауты Аланайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон лӕг йӕ фыртӕн куы нӕ у фӕзминаг». Ирон лӕг йӕ фыртӕн куы нӕ у фӕзминаг, Кӕй фыдӕй уӕд райсдзӕнис лӕппу дӕнцӕг? Кӕд вӕййы лӕджы цард уӕлӕуыл кӕуинаг? Йӕ бындар хуыздӕрмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд. Ирон лӕг йӕ зӕдтӕм куы нӕ кува арӕх, Нӕ кувдзӕни уымӕн йӕ кӕстӕр дӕр уӕд. Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ куы баззайой рохуат, Кӕндзыстӕм ирӕттӕ, уӕд дисгӕ дывӕд. Ирон худ кӕнынӕн фыд аккаг куы нӕ уа, Йӕ фыртыл нӕ фидауы цухъхъа дӕр уӕд. Ӕгъдауӕн хӕдзары йӕхи аргъ куы нӕ уа, Зӕгъут-ма, ирӕттӕ, цы уыдзӕн нӕ цард? Ирон лӕг йӕ фынгыл йӕ хистӕрты нӕмттӕ сыгъдӕг дон къӕбӕрӕй куы нӕ ссара, уӕд йӕ фыртӕн дӕр искуы куы цӕл кӕна афтӕ, уӕд ферох уыдзӕн йӕ фыды бӕркад. Ирыстон фӕрныг уӕд, фӕцӕрӕт нын бирӕ, Хуыцауыл фӕдзӕхст уӕд нӕ адӕмы цард. Ӕрмӕст уӕ ыскурын, о Иры хъӕбултӕ, Нӕ фыдӕлтӕ рухсаг. Ныр та у нӕ рад. Уӕ болтӕ. 13. Торзон, дӕ хъуыды? Чысыл, чысыл Владислав иуӕй-иу рӕтты бӕрзонддӕр кӕм хъуыди, уым ныллӕгдӕр истой, мӕ ныллӕгдӕр кӕм хъуыди, уым та бӕрзонддӕр. Иу чысыл нӕм бафтыдтон. Фӕлӕ иумиаг райсгӕйӕ хорз разылдтой. Ӕмӕ стӕй нӕуи дӕр ӕмдзӕвгӕ тынг актуалон у абон. Фырт йӕ фыдӕн куы нӕ бӕзза, уӕд Къоста Ирыстоны сӕрхъызой ма афтӕ дзырдта: Мӕ удылхӕцӕг ӕнӕнцой уа, мӕ мадызӕнӕг мӕ мардыл кӕуы. Цӕй зӕхмӕ дзыдтӕн, цӕй фыдуаг хӕссын, мӕ фыдӕн фыртӕн цӕуылнӕ бӕззын. Агӕз Къоста бӕрзонддӕр махмӕ нӕй, мӕ уый дӕр нӕ нымадта йӕхи аккагӕн фыртӕн йӕ фыдӕн. Ӕмӕ уый хевӕддӕр актуалон у, димӕ херын уӕлдайдӕр актуалон у. Ӕмӕ ды хорз рауади. Бузныг. Бузныг, Тарзан. Алан. Мӕн фӕнды зӕгъы мӕ Владислав мӕмӕ гӕсгӕ у сӕвиттон. Владислав абон йӕхи басӕттӕ кодта, мӕ йын абон уыдис йӕ разӕрдтӕй 11 хатт уыдтӕн ам. Ӕмӕ дӕ разӕрдтӕй абон ӕвӕццӕгӕн дӕхи тынг дзӕх басӕттӕ кодтай мӕ сызырдтай уыдонӕй ӕппӕты хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ абон разӕрдтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ херентӕккӕ уӕддӕр адӕймаг уже иууылдӕр иумӕ ис, иумиагӕй уӕ разӕрдтӕ дӕр. Ӕмӕ сырӕзтӕ, сырӕзтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым ныхас дӕр нӕй, сырӕзтӕ нымад дӕ хъӕуы рӕзын, фӕлӕ тынг сырӕзтӕ. Зыны дыл ӕмӕ дӕхиуыл кусыс, фӕнды дӕ. Мӕ дын ӕй тыххӕй та уӕлдай стырдӕр, стыр бузныг. Стыр бузныг уын иууылдӕр. Бузныг, Алан, дӕуӕн. Батрадз. Владиславӕн йӕ харизмӕ ӕддӕмӕ гуылф кӕны. Ӕмӕ кӕд алхатт 100% цӕттӕ ма уа, уӕддӕр йӕ харизмӕ фӕрцы 10 балл райсы. Бузныг. Бузныг. Финалмӕ ахизыны ерысмӕ рахизӕн ис къордӕй Кокойты Денис. Мамиты Грийы фыст ӕмдзӕвгӕ Иры бугол. Худинагӕн нӕй бынат дӕ тӕгты, Равзардзынӕ уый бӕсты мӕлӕт. Зилы, згъоры скъифты туг дӕ уӕнгты, Рагаланты хъару дӕ фӕуӕд. Иры кадӕн ныфс ӕмӕ йӕ сомбон, Иры зӕдтӕ демӕ ӕмдзу кӕнӕт, Нартӕн дӕ сӕ байзӕддаг, сӕ фӕдон, Уастырджийы хорзӕх дӕ фӕуӕд. Мыггаг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы зонӕй, Мад йӕ цӕссыг уромы зынтӕй. Фыд уӕздан, сӕрыстыр у йӕ фыртӕй. Уарзон чызг ысуацар кодта мӕй. Мады цӕссыг вдадзы хос фӕуыдзӕн, Мадӕн дӕ хъайтар ӕмӕ гӕнах. Мады Майрӕм, хосгӕнӕг дӕ удӕн, Фынты дӕлдзӕх ӕхст ӕмӕ гӕрах. Фыды цӕсгом алывыс фӕивы, Куы фӕтӕрсы хетӕротты тых. Знагӕндӕрг Фыдыбӕстӕ фӕливы, Бахъахъхъӕнай, батыхсыл, мӕ ныфс. Уарзон чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсын зоны, Ног цардӕн куы радтай ды фӕндаг, Зоны йӕ, нӕ бакӕндзынӕ хъоды, Намысыл, дӕ ныфсытыл, рӕстаг. Иры богал, мбисонд у дӕ удвар, Кадыл та легендӕтӕ цӕуы. Хъахъхъӕн фидар, знагӕй ды дӕ кулдуар, Уый дӕ фырты номдзыддӕр кӕны. Уӕ 13. Батрадз. Ногӕй та дӕс. Денис уыдонмӕ дӕр ма дзырдтон, Денис у ӕцӕг богал. Ӕрмӕст сценӕйыл нӕ, фӕлӕ ма гаузыл дӕр. Раджы дӕр ма куыд зонӕм, афтӕмӕй Мӕздӕджы Мӕздӕг ӕрцыдис майданимӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты архайы уырдыгӕй зонӕм. Ӕмӕ ацы проектӕй базыдтон ӕндӕр фарсӕй. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, раст зӕгъгӕ нӕ, ӕмӕ дзы ахӕм курдиат ис поэзимӕ дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй. Мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, проекты хайадисджыты ахуыргӕнджытӕн иууылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн иууылдӕр. Фӕлӕ ма мӕ Денисӕн та мӕ ноджы сӕйрагӕй, сӕйраджыдӕр мӕ фӕнды рахицӕн кӕнын йӕ тренерты. Багаты Вадим ӕмӕ Хъесаты Петр. Уыдонӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, уыдон дӕр ӕй разӕнгард кӕнынц, цӕмӕй размӕ цӕуа. Бузныг. Алан. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕстӕмӕ та усы ныхас зӕгъдзӕн, фӕлӕ ӕмбӕлы. Абон фӕстаг бон, фӕстаг бон стӕм хам ашы бынаты, ӕвӕццӕгӕн финал ӕндӕр бынаты сӕвдженис. Мӕ уӕддӕр адӕймагы зӕрдӕ иуылдӕр баззайджыстут. Мӕ адӕймагӕн мӕ фӕнды афтӕ уӕ ныхӕстӕ уын зӕгъон, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Денис куы ӕрбацыдис, адӕм фыццаг уыди зынгонд. Фыццаг лидерты нӕ уыдис. Фӕлӕ йӕхиуыл уыйонг бакуыста. Мӕ херын тӕккӕ у тыхджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ӕппӕт Ирыстоны сывӕллӕттӕм чидӕриддӕр нӕм бакӕса, чидӕриддӕр фена хосрауагъд, уыдонӕн уыдзӕни сӕвиттон. Спортсмен лӕппу, курдиатджын спорты дӕр у, мӕ курдиатджын хом дӕр у, мӕ ирон лӕгау йӕ ныхас зӕгъын байдау, мӕ стӕй иу чысылдӕр фӕнды бахахх кӕнын. Уарзон чызг куы загъта, дӕ цӕстытӕ бартдывтой, хоми. Бузныг дын, дӕ сӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг дын. Бузныг, Алан, фӕлӕ ӕфсӕрмы кӕнын нӕ хъӕуы. Тарзан? Денисы ныхасы иу характерон миниуӕги мӕнӕ ерын шалетопы дӕн ӕз ӕмӕ йӕ хаттӕй фӕхатыдтӕн. Шы журы, уый журы нӕ гуырысхойӕ, ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕмӕ ма йӕ уымӕй уӕлдай махӕн уырнын нын ӕй кӕны, хофтӕ у, хофтӕ хъуымӕ у. Мӕ мад адӕймаджы йӕ барсы сбады. Мӕ хъӕр адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр шы журы уи дӕхи куырнадӕй нӕмӕн дӕр уырнын кӕныс мӕ ӕнӕгуырысхойӕ журы сафтӕ куыддӕр. Мӕ хӕви у иууыл хуыздӕр миниуӕг ныхасы мидӕг. Бузныг, Денис. Бузныг, Тарзан. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Взвод. Ходистӕ, ацы изӕр у сымахӕн бӕрӕгбон. Ерыс кӕнут уӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ ацы хъӕлдзӕг изӕр уӕ зӕрдӕтӕ баззайдзӕнис ӕнӕхъӕн цард. Уӕдӕ ут хъӕлдзӕг ӕмӕ архаут зӕрдиагӕй. Мах та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Габойты Джессикамӕ. Мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ Къостайӕн. Нӕ фӕрсын мыггагӕй, дӕу зонын дзӕбӕх. Ӕрвнӕрӕгау Иры ныннӕрыд дӕ ном. Дзыллӕйы уарзон, Ирыстоны фыццаг. Дӕхӕдӕг куыд фыстай, нӕхи хохбӕстаг. Арвы бӕрзӕндтӕм Ирӕн систай йӕ кад. Дунейыл айхъуыст дӕ буц ном, Къоста. Ирон дзырды бауагътай ӕнӕмӕлгӕ тых. Ирон фӕндыр махӕн нӕ фидар мӕсыг. Кӕм цыди дӕ зӕрдӕйы, уыйас уарзт Ирмӕ. Цы дардтай дӕ дзыллӕйӕ, уый ма мын зӕгъ. Ирыстоны мӕтӕй хуыссӕг дӕр нӕ уыдтай. Дӕ лӕггад нӕ бафиддзӕн ничи дӕуӕн. Нӕ ферох дӕ Ирӕй, дӕу мысӕм ӕрвылбон. Ӕппӕт дуне зоны, чи у Къоста. Махӕн дӕ кад у ӕнӕмӕлгӕ, ӕнусон. Уӕд царды бындур нын. Дӕ нӕргӕ дзырд уа. Ацы гыццыл чызгы уыйас тых кӕцӕй искӕ? Ӕртӕдӕсы. Тарзан. Джессика тынг аивӕй разырдта йӕ хифыст ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ ахӕм хуызы сфӕлгъӕвдтон ӕмӕ мӕнӕ мохсӕгӕй дӕр иууыл бустӕр кӕмӕй стӕм, иу сӕрбӕрзонддӕр, уый кой кодта. Ӕмӕ йын кӕмдӕр йӕ ныхас астӕу уайдзӕф дӕр бакодта Къостайӕн. Къоста кӕддӕр фыста, иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд. Уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырд. Мӕнджы сикъофтӕ раст нӕ дӕ, мах дӕ ӕппынӕдзух хъуыды кӕнӕм мӕ ӕрвылхатт дӕр дӕ ном бӕрзонд исӕм. Вот Къоста уым фӕрӕдыди, мӕ Джессика абон бахахх кодта. Бузныг. Бузныг, Тарзан, Алан. Чидӕр раст загъта, уыдис ныхасмӕ, ома хайфысджыты конкурс нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕджы бирӕ чидӕртӕ фыста, фӕлӕ ахаудтой. Ми алчидӕр зонӕм. Фӕлӕ абон Джессика алыхатт куыд разур, афтӕ та дзӕбӕх, рӕсугъдӕй разырдта. Мӕ ӕртыккаг адӕймагӕй, ома третий полицӕ нӕ зырдта, фӕлӕ йӕхи сӕйсыдис. Йӕхи сӕйсыди уыцы ныхас, мӕн алкӕй дӕр бауырныдта, мӕ уый тыххӕй дӕс. Бузныг. Бӕдӕйнаг. Бузныг. Батрадз. Алыхатт афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ поэт йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ дзӕбӕхӕй радзура, фӕлӕ ныр уыцы хабар нӕу, уыцы диссаг у, ӕцӕгӕйдӕр уыцы чысыл чызг уыйас тых кӕцӕй ис. Мӕ мад та мӕ фӕнды стыр бузныг фӕнды зӕгъын, стыр бузныг зӕгъын ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн. Проекты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр бафтыдтой, иуылдӕр размӕ цӕуынц, фӕлӕ сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын, ӕвӕццӕгӕн, сахуыр кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Это уый тыххӕй стыр бузныг ахуыргӕнджытӕн. Бузныг. Бузныг Батрадз дӕ хъуыдыйӕн. Джессика ӕрбадт. Тагъд базондзыстӕм фӕстиуджытӕ. Григордӕй Чилӕхсаты Азӕмӕт. Плиты Илайы фӕстӕмдзӕвгӕ Коцты Бега. Дардыл ныззылди Хъулайы мӕсыг. Мисхалдзӕн истундзӕ топпӕнӕмӕг. Уӕлӕ йӕ цъуппыл ис хъахъхъӕнӕн уат. Цӕргӕс дӕр айнӕгыл скӕны бынат. Ардыгӕй армы тъӕпӕнау зынынц. Чеселтгом, Рогъӕфӕз, фыййӕуттӕ рындз. Ныхасы лӕгтӕ йӕ бынмӕ цӕуынц. Зӕхмӕ тыхст ӕмӕ мӕстджынӕй кӕсынц. Адӕмӕн бацыд сӕ зӕрдӕты мӕт. Мӕнӕ сӕ уӕзӕгмӕ рараст мӕлӕт. Фӕсивӕд салыварс, кардау ӕлвӕст. Тохмӕ цӕттӕ сты, зӕгъӕнт сын ӕрмӕст. Уӕдон ӕрвӕрттывдау ивдзырд хъӕуы. Стӕй уӕд фыдхӕстмӕ сӕ фӕндаг цӕуы. Хъолайӕ сагсур лӕппуты хуыздӕр. Бего ӕруагъта уысмы бӕрц йӕ сӕр. Стӕй уыд йӕ цӕхӕр цӕстытӕ ӕваст. Ныхасыл ахаста, искуы фӕтарст махӕн нӕ фыдӕл тыхгӕнӕджы раз? Никуы. Абон тых ӕмӕ ӕдыхы тӕраз. Не знӕгтӕм акъул, чысыл стӕм мах. Гъе фӕлӕ искуы нӕ ныфсы гӕнах не знӕгты бирӕйы тыххӕй ныккалд? Никуы. Рагӕй фӕстӕмӕ нӕ фыдӕлты кард искуы тыхгӕнӕг, фыдгӕнӕг уыдис. Никуы. Гъе фӕлӕ кадыл куы цыдис фӕдис, искуы ирон лӕг уӕд бамбӕхст мыййаг? Никуы. Гъе фӕлӕ искуы дӕ зынг макуы ны... Схӕццӕ дӕн. Адарддӕр кӕнун гӕнӕн ие. Адӕм ысдзырдтой, дӕ зынг макуы ныххуыссӕд, нӕ цӕугӕ мӕсыг, Бего. Ӕмӕ бынтондӕр ницы у. Уӕболтӕ. 29 ӕмӕ 10. Тарзан, дӕ хъуыды. Азӕмӕт куы фӕжуры, уӕд адӕймагмӕ сӕгӕйдӕр тохмӕ, хӕстмӕ сӕуын ӕрсӕуы. Зӕгъӕм, мын йӕхимӕ радтой гӕрзтӕ, хӕсӕнгӕрзтӕ, телтӕ, белтӕ, уӕд алӕгӕрдид. Мӕ мӕ бон нӕу, дӕ сокког у, фӕлӕ мӕ бон нӕу Азӕмӕт бомбормӕ, мӕ ном толоварс чи нӕ. Афтӕ куы зӕгъуй, семӕн афтӕ бакодтай. Ӕндӕра иууылдӕр уыди хорз Азӕмӕт. Мӕнӕ фӕстаг кӕм ферхӕссыдтӕн, ӕви куы нӕ уыдаид, уӕд десять с плюсом уыди. Хатыр, бузныг. Бузныг, Тарзан. Алан? Мӕнӕн ӕй мӕ бон у бомборын кӕнын дӕ сын сӕмӕ нывӕрдтон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр ам сты, хиуӕттӕ дӕр ам сты, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ам сты. Мӕ сыл сӕ зӕрдӕ мыл нӕ бахудтини. Уый тыххӕй мӕ иуылдӕр уынӕм Мозамат у тынг тыхджын, мӕ хъуымы финалы. Хӕй тыххӕй дӕс мӕ хӕуыл фӕси. Финалӕй дӕр. Бузныг, Алан. Батрадз. Рӕстӕг йӕ цалынмӕ алӕвӕрдмӕ не рбацыдтӕн ардӕм, уӕдмӕ бакастӕн финалы иу цыппӕрӕм хаймӕ. Ӕмӕ дзы чидӕриддӕр хайад иста, уыдонӕй иуыл цӕттӕдӕр уыдис Азӕмӕт. Мӕм ныр дӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн, ӕмӕ та мӕнӕ адӕймаджы хъуын арц сбаддзӕнис, фӕлӕ мӕн хин дӕр мӕ фӕндыдис дӕсны вӕрын рӕстӕгӕ, фӕлӕ мӕнӕ Тарзан Аршакович куыд загъта цӕгӕйдӕр иннӕ хайадистӕм нӕ бамбӕрст. Дӕр адӕм ӕнӕмӕнгӕй дӕр дӕ сӕмбӕлдис. Азӕмӕт, йӕхӕдӕг тынг вазыгджын у ӕмдзӕвгӕ. Йӕ сӕрӕй куы райдыдта ӕмӕ мидӕгӕй сыхуызӕн фарстатӕ вӕрыс, стӕй рахизӕнтӕ, стӕй сӕ жоппытӕ. Вазыгджын у, тынг вазыгджын ӕмдзӕвгӕ у. Хенӕуи уымӕн афтӕ рауади мӕ ну басӕттӕ кодтой, фӕлӕ ма дӕ гыццыл хъуыди. Уыд хӕви, мӕви куы нӕ уыдаид, уӕд уым ныхас дӕр нӕ уыди. Гӕрвазыгджын равзӕрстой. Ну хорз у, тынг ӕй равзӕрстой, фӕлӕ фӕлӕ хӕви хӕусы момент мидӕг хӕу. Ныр чи зоны, дӕр раст ма у, нӕ фӕлӕ финал иу цыппӕрӕм хайы куыд федтон, афтӕмӕй ӕз дӕ фаворитыл. Мдзӕвгӕмӕ, ие мдзӕвгӕ, дыууӕ хатт бакӕсджынӕ, ме ме разуджынӕ нӕ кӕсгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ хинды кӕй разырдта, уый тынг вазыг, сложный. Стӕй у историон. Бега, Ака, стӕй мӕнӕ хӕусы мӕсгуытӕ, стӕй мӕнӕ хӕусы мӕнгарджинад. Мӕнӕ ерын мах кӕй фӕрсы сӕрӕм хӕуырдыгӕй, иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй. Тынг уӕззау ӕмдзӕвгӕ у. Финалаккаг ӕмдзӕвгӕ у. Бузныг, Тарзан. Иттӕг хорз дӕ бамбӕрстам. Спот. Ходишытӕ. Ӕрдӕгфиналмӕ дӕр кӕй ӕрбахӕццӕ стут, уый дӕр у стыр ӕнтыст. Уымӕн ӕмӕ ацы конкурс уыдис тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ардӕм та ӕрбахӕццӕ стут ӕрмӕстдӕр сымах. Уый дӕр у стыр ӕнтыст. Байхъусӕм Санахъоты Алинӕмӕ. У Оксанайы къордӕй. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Нӕ акомдзынӕн Ирӕй. Мӕ Ирыстон, ӕз амӕлдзынӕн искуы, Фӕлӕ цӕрдзӕн мӕ сыгъдӕг уд мӕнӕн. Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы. Ӕз ме стыр уарзт. Ныууадздзынӕн дӕуӕн. Мӕ уд уыдзӕн ирон фӕндыры зӕлты. Уыдзӕни уый чындзӕхсӕвты, куывдты. Ирыстонӕн йӕ нӕртон зӕххы згъӕрты. Мӕ адӕмӕн йӕ фарнхӕссӕг дзырдты. Ӕз райдзынӕн, куы дын хъусон дӕ зарӕг. Тыхсдзынӕн-иу, куы уадзын хӕссӕн уаргъ. Мӕ зӕрдӕ риссы, афтӕ тынг дӕ уарзын. Мӕ адӕмӕн-иу судздзынӕн цырагъ. Ыскафдзынӕн нӕ чызджытимӕ кафты. Ысзонын, Ирӕн батайдзӕн йӕ рис. Мӕн хъусдзынӕ дӕ тугдадзинты цавды. Уырны мӕ, Ирӕн рухс сомбон кӕй ис. Нӕ лӕппутӕ, сӕрыстыр уӕ уыдзынӕн. Уӕлахиз уӕт уӕ хъару ӕмӕ зонд. Нӕ бындартӕ, ызмордӕй дӕр хӕсдзынӕн мӕ сыгъдӕг уд. Уӕ сӕрвӕлтау нывонд. Дӕ алы фезмӕлд, алы улӕфт ӕхсын, Хуыцауы сконд дӕуӕй хуыздӕр кӕм ис? Ӕз амондджын дӕн, бирӕ дӕ кӕй уарзын. Кӕй ис зӕххыл сыгъзӕрины къӕрттир. Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы. Мӕнг уыдзӕни, куы фехъусат мӕ мард. Ӕрзайдзынӕн кӕрдӕджы халау искуы, ӕмӕ цӕудзӕн мӕ Иримӕ мӕ цард. Уӕ болтӕ! 12 ӕмӕ фараст. Тарзан. Чи зоны мӕм смӕсты уый сывӕллӕттӕ, фӕлӕ абон ӕрдӕг финал у. Ӕз аргъ кӕнын ӕмдзӕвгӕйӕн йӕхицӕн. Стӕй куыд разырдта, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмдзӕвгӕ у лӕмӕгъ. Ну рӕсугъд у лирикон у, куыддӕр уыздӕр, фӕлӕ афтӕ кӕмдӕр фӕзӕст. Мӕй тыххӕй фӕрост. Ма мӕм смӕсты. Бузныг, Тарзан. Алан. Тарзан Ашакы-фырт ӕвӕццӕгӕн алцыдӕр раст дзуры. Хистӕр лӕг у, курдиатджын лӕг у, алцыдӕр махӕй хуыздӕр зоны. Ӕз та дын аргъ кӕнын дӕ разӕрдӕн, фыццаджыдӕр, дӕ разӕрдӕн. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ разырдтай хорз, аивзӕрст кодтай, дзӕбӕхӕй сахуыр кодтай, кӕм хъуыдис, уым хъӕрӕй дӕр, тӕпп дӕр рывӕрдтай хорзмӕ дын иумиагӕй уыдис иттӕг хорзмӕ дын ӕй тыххӕй дӕс. Стыр бузныг, Алан. Батрадз. Ӕз ма чысыл нӕ бафтыдтаин, цӕмӕй рӕвдздӕр дӕ чысыл, чысыл автомонтӕх. Фӕлӕ дӕсмӕ ввахсдӕрдтӕ ӕмӕ уый тыххӕй сӕвӕрдтон дӕс. Бузныг жюрийӕн. Бузныг дӕн дӕр, фӕлӕ ам мӕлын нӕ хъӕуы. Сбадт ӕмӕ бирӕ фӕцӕр. Бакӕсӕм Григордӕй Уанеты Валерьямӕ. Кӕддӕр ын уый та цы равдисдзӕн? Галуанты Людӕ. Куырыхон Ирыстон. Куырыхон Ирыстон, зӕгъын дын ӕз бузныг. Ӕгъуыстаг дӕ, ӕрдхӕрӕйнаг, рӕстаг. Хатт ма дзурын тыхджындӕр у ныхасӕй. Нӕ адӕмӕй кӕд чи уыдис хъӕстаг? Мӕ Ирыстон, дӕ зӕрдӕ цавд хатын, Дӕуӕн ӕрхын мӕ уды зын, мӕ рыст. Сӕйраг у уый, кӕй бамбӕрстам кӕрӕдзи, Эмоцитӕй кӕй разындыстӕм хызт. Ӕрмӕстдӕр зондӕй, зондӕй ӕмӕ зондӕй Мах сарӕзтам Ирыстонӕн мӕсыг. Уыдис нӕ зӕххыл туджы зӕйтӕ бирӕ, Ныр фаг у махӕн судзаггаг цӕссыг. Хуыцауы вдисӕн, никӕй ныхмӕ дзурӕм. Ӕниу нӕм ис, цы радзурӕм, хъӕрӕй. Йӕ тӕккӕ мдзог нӕ зӕгъинӕгтӕй зӕрдӕ. Нӕ зонд, нӕ уаг ӕвдисинаг фӕрнӕй. Кӕмдӕриддӕр цӕрынц ирӕттӕ абон, уым хъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. Уӕдӕ стӕм мах ӕнусты дӕргъы хицӕн, ныр базмӕлыд ирондзинады таг. О, цас хъуыддӕгтӕ саразын ӕмбӕлы! Уӕззау ӕмӕ зын уыдзӕнис нӕ куыст. Ӕмзонд, ӕмдыхӕй саразӕм нӕ абон, цӕмӕй нӕ сомбон уа фӕсмонӕй хызт. Ӕргомӕй уын мӕ хъуыдытӕ фӕдзырдтон. Сӕ зӕгъынӕн мын абон фӕцис бар. Рӕдийын кӕд, уӕддӕр мын Ир нывондтӕ, ӕмӕ-иу ды дӕ цъӕх чызгӕн ныббар. Уӕ болтӕ ӕртӕдӕсы. Алан? Мӕн фӕнды ӕрмӕст Хелены разӕрдыл лазурын нӕ, фӕлӕ иумиагӕй зӕгъын Валерияйы тыххӕй. Фыццаг рауагъдӕй фӕстӕмӕ алы хатт дӕр куыст йӕхиуыл тынг куыста, мӕлдзындис. Алы хатт дӕр Зӕй хом сывӕдтон, нӕ зонын репетицитыл куыд уыдис, фӕлӕ ӕз ам сывӕдтон. Уый федтон мӕ адӕймагы фӕнды, мӕ размӕ сӕуа, мӕ адӕймаг йӕхиуыл кусы. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон ӕрмӕст нӕ журӕм хӕуыл, ома чидӕр рамбула, чидӕр фембылда, фӕлӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕ усы хабар дӕр бамбарой, ома сӕвиттон, куыд бафыдӕбон кӕной, афтӕ размӕ сӕвджынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕхиуыл дзӕбӕх бакуыстай, мӕ дын хӕй тыххӕй тӕс. Бузныг, Алан. Батрадз. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы нӕ проекты спортсменты куы фенын байдӕм, уӕд. Валерия та нӕм ӕрӕджы ӕрцыдис Цӕгат Ирыстонӕй майданимӕ. Хъазы шахматтӕ кӕдӕй ничи зоны. Ӕцӕгӕн, цадӕггай нӕ конкурсӕй спортивон хабӕрттӕ сарӕзтон, фӕлӕ сӕ ма зӕгъӕм, уый гӕнӕн нӕй. Курдиатджын дам, адӕймаг дам алкуыдӕр курдиатджын вӕййы, нӕ? Алыварсонӕй. Валерия, Ӕсым ӕмдзӕвгӕ кӕны Хур Ирыстон. Ну, чысыл тыхджындӕр у мӕнӕ Алинӕйонӕй, чысыл, хӕрзгыццыл. Цӕмӕй хуыздӕр у? Исчи фӕсидт, иумӕ уӕм, исчи фӕсидт, баиу уӕм, фидар уӕм. Мидисджи иумӕ нӕ тымбыл кӕны. Фӕзгъӕсгӕнӕ кӕнӕ змӕлы мӕ фӕстӕ хорз уд, фӕлӕ фӕзгъӕсгӕнӕ иумӕ уӕм, хъуамӕ равдисӕм нӕ тых иууыл ӕвзӕрдӕр уавӕры. Мӕ уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скухсинад махырдыгӕй фарс уыджени. Ме жургӕ дӕр хорз ракодтай. Бузныг Тарзан. Сбад, Валерия. Ныртӕккӕ ацы студийы чи ис, уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ тагъд-тагъд гуыпп-гуыпп кӕнын райдыдтой. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕгсагъд фӕстӕ бӕрӕг уыдзӕнис финалмӕ ахизджыты нӕмттӕ. Алкӕдӕр нӕ тынг цымыдис кӕны, фӕлӕ байхъусӕм Оксанайы къордӕй Гӕбӕраты Миланамӕ. Галланты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Лӕгъстӕ. Устыр Хуыцау, табу дӕ сыгъдӕг номӕн. Фӕдисхъӕртӕ мӕ рыстзӕрдӕ кӕны. Мӕ уӕрджытыл лӕууын ӕмӕ дӕ курын. Мӕ адӕмы мын ма бацӕгъдын. Мах армыдзаг. Ныппырх стӕм. Ныдзӕгъӕл. О, раздах нын нӕ дард фыдӕлты кад. Дӕ цӕст нын бауарзӕд чысыл сабырад, ӕнгомдзинад, ӕгӕрон уарзт нын ратт. Сырх туджы зӕйтӕ мауал рауадз Ирыл. Кӕд нӕу дӕуӕй фыдхъодыгонд нӕ цард, Ирыстоны зӕрдӕйӕн сис йӕ саутӕ. Ирон фӕндырӕн схоныны бар ратт. О, курын дӕ, нӕ фыдӕлты зӕхх ма байс. Лӕгмары къухӕй аппарын кӕн кард. Нӕ уӕлмӕрдтӕй нымма кӕна хынджылӕг. Ирон ӕвзагӕн цард цӕрӕнбон ратт. Кӕцыфӕнды ирон хӕдзармӕ бацу, дӕ сыгъдӕг номӕн акувынц фыццаг. Кӕнын дӕуӕн Иры сыджытӕй сомы. Дӕуӕн стӕм, дӕ цагъартӕ, дӕ таг. Мӕ Ирыстоныл моро кӕсӕд сау хур. Ӕрзайын кӕн нӕ хӕхты дӕр ӕфсир. Нывондӕн нын дӕ фос рӕгъӕуттӕ рауадз. Дӕ рухс номӕн дын кувдзӕнис мӕ Ир. Мӕ адӕмӕй фӕрӕдыди кӕд исчи? Ды йын Хуыцау, йӕ азым уӕд ныббар. Йӕ фыртыхстӕй, йӕ мӕгуырӕй фӕрӕдыд. Ды хорз зоныс, куыд ысхӕццӕ нӕ цард. О Мады Майрӕм, бахатт нын Хуыцаумӕ. Мах иууылдӕр уӕ хъӕбултӕ стӕм. Нӕ аллай нын ма байвӕд хъарӕг. Омар исӕм Чырысти рыстӕй. Дӕ къухы стӕм, Стыр Хуыцау, дӕ къухы. Ды сфӕлдыстай зӕххыл мӕлӕтау цард. Ӕмӕ дӕ ӕз цӕссыгкалгӕ цы курын? Мӕхицӕн нӕ, мӕ адӕмӕн сӕ ратт. Уӕбӕлтӕ. 10, 10 ӕмӕ 10. Ӕмдзӕвгӕ саргъ кӕнӕн иу бомбӕрстӕй. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ разы Люда рабадти. Дӕнӕй дӕ хуызы. Мӕнӕй гӕнӕн мӕ Людӕйӕн фараст дывӕр у. Ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ у афтид. Нишеджи. Хеншавитто мӕнӕ дӕ фӕстӕ цумахъхъӕн ӕви адӕм куы стыхсой цагъайраджы цардӕй, адӕм куы бамбарой се фхӕрӕг цӕмарӕг, зонӕд кӕй сыстдзысты иу бон хъыгдардӕй, зонӕд кӕй фехъусдзӕн иу бон сӕ зарӕг. Дардыл фӕзындысты тохы нысӕнттӕ, сдзурдзысты адӕм иумӕ сӕ бартыл. Уотӕ мидиси. Бузныг, Тарзан. Батрадз. Чысыл цалынмӕ нӕ балцы систам, нӕ, уӕдмӕ чысыл ахъуыды кодтон раст зӕгъгӕ. Фарастмӕ дӕсы хсӕн. Дӕсмӕ чысыл ӕвӕццӕгӕн ввахсдӕр уыдтӕн, мӕн уый тыххӕй нывӕрдтон. Фӕлӕ дын хъӕуы иу хабарыл бакусын, уый ӕвӕццӕгӕн Оксана махау фылдӕр дӕр. Алы хъуыдыйады кӕрон ныхас чысыл айвазыс. Уый хъӕуы фӕивын. Бузныг, Батрадз. Алан? Ӕз бамбӕлдзынӕн жюрийы уӕнгтимӕ, иннӕ жюрийы уӕнгтимӕ. Фараст мӕ дын дӕсы хсӕн уыдис. Даргъ стих уыдис, хорзӕй расыстай, хорз басӕттӕ кодтай дӕхи. Ӕвӕццӕгӕн, шы гӕнӕн дын уыдис хосы стихимӕ, афтӕ хорзӕй равдыстай. Мӕ ашы хатт сӕгӕйдӕр стихӕн нӕу, дӕс ашы хатт у тӕккӕ дӕр дӕхицӕн. Адон стыр бузныг. Бузныг, Алан, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Сбад Галанты Людмила. Сценӕйыл хӕлцаг хорз куы вӕййӕм, уӕд иу тынг фӕцин кӕнӕм. Лӕмӕгъ куы вӕййы, уӕд та командӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕхыл кӕнӕм. Командӕйы сӕргълӕуджытӕ тынг бирӕ фӕкуыстой сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм ӕмдзӕгъдӕй. Бакӕсӕм Мамиты Григордӕй Дриаты Миленамӕ. Аслӕмырзаты Дзерассӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Дидинӕг кал Ирыстон». Мӕ уд мӕ зӕрдӕйӕ цы нкъарын, ӕрмӕст йе уыдоныл фыссын. Ӕз иу хъуыддаг мӕ зӕрдыл дарын, мӕ уарзт Ирыстонӕн дӕттын. Мӕ дзырд, мӕ зард, мӕ уды мидӕг, ӕрмӕст мӕ Иры зӕхх дӕуӕн. Ӕнӕ дӕу сау ӕрхуым у фидӕн, къуындӕг ӕрвгӕроны фӕтӕн. Йӕ мады хъарм хъӕбул куыд уарзы, ӕз афтӕ бауарзтон дӕу дӕр. Дӕ хъысмӕг, дӕ фӕлмӕн уалдзӕг, нырид куы рафтауы сыфтӕр. Дӕуӕн нӕ бавгъау кӕндзӕн цард дӕр, мӕ хъару ратдзынӕн, мӕ сӕр. Ӕрмӕст цӕмӕй ӕнхъӕвза дарддӕр, дӕ тагъд цӕугӕдӕтты нӕр. Мӕ Иры зӕхх, мӕ уды стъалы, ӕз дын кӕддӕриддӕр куывтон. Ӕрмӕст мын дидинӕг ды калай, цӕрай ӕнусмӕ, Ирыстон! Ртӕдӕсы. Алан дӕ хъуыды? Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ дӕр ахъуыды кӕнынц. Уӕззау стих куы журым бойдон, шатсыновтӕ зӕгъын бойдам, гыццыл ынчундӕр исты разурут, ынчундӕр разурынч опчынӕй. Фӕлӕ Херентӕккӕ мӕ сфӕнды зӕгъын, иходдӕр ма бонысон кӕнджӕн, дарддӕр куыд у, уый нӕ проекты хистӕртӕ бонымоджы столшы дӕр, фӕлӕ тынг фидауы сценӕйыл, тынг хорзӕй разырдтай, басӕттӕ кодтай дӕхи. Абон дӕ разырдтӕ уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕты хуыздӕртӕй сӕ иу, стӕй йӕ хатыдтӕ, сызурыс уый хатыдтӕ. Мӕ дӕ фӕндыдис мӕ махӕн радтой, мӕ мохта, мӕ мохта банкъардта, мӕ дын стыр бузныг. Бузныг, Алан. Тарзан. Хорз уыди. Стӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕй равзӕрстой Къойтмӕ Тослӕмырзӕй, уый. Йӕ бакӕсут ӕмӕ йын йӕ ныхасы хъӕдмӕ Аслӕмырзӕйӕн. Мӕ спорут искӕйтим. Афтӕ имяк сицки Аслӕмырзӕ сывӕллӕттӕн фылдӕр фыста. Мӕнӕ ахӕм дӕр разынди йӕ уарзондзинад, йӕ рӕсугъд ахаст Ирыстонмӕ. Сӕттӕ кӕй йӕ сад раттынмӕ. Сӕм йӕ йӕ зырд чи у, йӕ ныхасы хъӕд чи у, уый никӕимӕ хӕццӕ кӕны Астемырзӕн. Мӕ кӕй равзӕрста, уый тыххӕй дын дӕ сывӕрын. Бузныг. Бузныг. Батрадз. Проекты ма сӕ этаптӕй сӕ иу уыдтӕн жюрийы уӕнг ӕмӕ уӕддӕр бакастӕн Миленамӕ ӕмӕ уӕд афтӕ тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн 15 баллы табличкӕ куы уыдаид, уӕд ӕй систа иннӕмӕнгӕй дӕр. Миленӕ тынг фидауы хъӕлдзӕг, уарзондзинадыл ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Росӕг ӕнкъард ӕмдзӕвгӕтӕ уыйас нӕ фидауы. Фӕлӕ хъӕлдзӕг ӕмдзӕвгӕтӕ куы фӕрсын байдайыс, уӕд вӕййыс дӕхӕдӕг, дӕхӕдӕг вӕййыс, аразгӕ дын нӕ вӕййын байдайы. Ӕмӕ дӕ уыцы рӕстӕджы ахӕм миниуджытӕ ӕддӕмӕ Фӕмбӕлдӕн ӕмӕ адӕймаг хъусынтыл фӕвӕмбӕлдӕн. Бузныг, Батрадз. Сбад. Сбад. Ис ма нӕм дыууӕ хаудисӕг. Сӕ иу Быценты Анастасия у Оксанайы къордӕй. Мӕ мад. Ӕбӕрӕг автор. Цы бакӕнон, мӕ ныййарӕг, мӕхи мад? Ӕнӕ дӕуӕй куыннӕ зонын цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цард мыл бонрӕфты рынкъард. Хъысмӕты раз цӕссыгкалгӕ лӕууын. Дӕуимӕ ӕз цы сахат дӕр выстон, Зӕххы цъарыл сын никӕд уыдзӕн аргъ. Мӕ уды дӕ цы фӕлгонцӕй ныффыстон, Мӕ царды мын у алкӕмӕй зынаргъ. Мӕ рӕсугъд мад, мӕ зондджын мад, мӕ зӕрдӕ. Куыннӕ зонын, цы фӕкӕнон мӕхи. Дӕ къуымты ма дын агурын дӕ фӕдтӕ. Ӕрмӕст мӕм фынты равдисыс дӕхи. Дӕ фенынмӕ-иу цингӕнгӕ тындзыдтон, Зӕрдӕрайгӕ-иу балыгътӕн хъӕумӕ. Дӕу агургӕ-иу къӕсӕрыл сдзырдтон: Мӕхи гыцци, кӕцы ран дӕ, кӕм дӕ? Мӕ ныхасмӕ-иу рауадтӕ нӕ къуымӕй. Ды дӕ мӕ чызг, кӕцӕй фӕдӕ, кӕцӕй? Куы-иу мӕ тавтай мады уарзгӕ хъармӕй. Кӕмӕн ма уыд фылдӕр амонд мӕнӕй? Куыд буц уыдтӕн, сӕрӕгас мын куы уыдтӕ. Мӕ циндзинӕдтӕ ппӕлыдтӕн дӕуӕн. Дӕ фарсмӕ ӕз нӕ хатыдтӕн мӕ зынтӕ. Ныфс мын уыдтӕ ӕдзухӕй дӕр мӕнӕн. Фӕлӕ ныр та мӕ буц цардӕй фӕцух дӕн. Дӕуырдыгӕй мӕ фидар къул ӕркалд. Дӕ къуымты ма дӕ уарзтагур фӕзылдтӕ, фӕлӕ дӕ уарзт ӕнусбонмӕ ныссагъд. Мӕ зӕрдӕйыл мын сывӕрдтой хъӕдгӕмттӕ, ӕдзухӕй дӕр мын судзгӕ рыст кӕнынц. Мӕ дуне дӕр мыл фенкъарди дӕ фӕстӕ, цыма мӕ зынтӕ уымӕ дӕр зынынц. Ныййарӕг мадӕй ницы ис зынаргъдӕр. Ныййарӕг мадӕн хъахъхъӕнут йӕ цард. Дӕ цинты дӕр, дӕ зынты дӕр, дӕ уавӕр. Ӕппӕты тынгдӕр бамбардзӕни мад. Уӕболтӕ. Ӕртӕдӕсы. Ныр то уӕ хъуыды Батрадз. Зӕгъӕм, конкурсӕн сборник аразӕм, уӕд ӕцӕгӕн ацы номыр дӕр уырдӕм бахӕссин. Куыд мӕнӕ зӕгъӕм, Миленайӕн уый размӕ йӕ номыр Азӕмӕтӕн финал иу цыппӕрӕм хай йӕхи куыд равдыста, уый бынтон фӕстагмӕ ныууадзин, куыд мӕнӕ иу цӕттӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ афтӕ ныр дӕр тынг хорз уыди. Бузныг, Батрадз. Алан? Дӕ хъуыды? Сӕула хъуыды кодтон, хӕрын. Сывӕллӕттӕ, цы стыр уыдысты сывӕллӕттӕ. Мӕ та сын куыннӕ равзарын кӕниккой юристы мӕ экономисты профессиятӕ сӕ модтӕ мӕ сӕ фыдтӕ. Хӕй мӕ тынг фӕндид. Суыдзӕн диссаджы сывӕллӕттӕ сты. 300 сывӕллонӕй ноджы баззадис уыдон. Мӕ сын сӕ мадтӕн мӕ сӕ фыдтӕн журын кӕд пӕты престижон професситӕ не сты, мӕнӕ кӕсы професситӕ сыл тынг рафидауиккой, уӕддӕр сӕ раттут уыцы професситӕн, стӕй сӕхи дӕр фӕндджын ис. Мӕ сымахмӕ дӕр курӕг дӕн, равзарут уыцы тынг сбӕзджыстут, Ирыстонӕн дӕр тынг бирӕ балӕггад кӕнджыстут, мӕ тынг кадджын адӕм джыстут. Чи мбары ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, мӕнӕй фылдӕр джон бирӕ адӕм ис, уыдоны дӕр уый фӕнды. Мӕн мӕ зӕрдӕ хӕуи зӕгъы, бузныг дын, Настя, тынг уыдтӕ. Спасибо. Бузныг, Олон. Тарзан дӕ хъуыды. Мады тыххӕй алы ӕмдзӕвгӕ дӕр рӕсугъд у. Зӕрдӕмӕхъаргӕ. Насти, мӕ хорз зыдта. Мӕнӕ кӕронбӕттӕны куплет чи уыди, уый хӕдразмӕ чи уыди, уым нӕ хъуыди хъӕр кӕнын нӕуи. Сӕры сонгӕ-иу лӕгъзымдзӕвгӕ, мӕскийӕ кӕныс мӕ дӕхи мидӕг хӕстӕ кӕныс ӕмӕ нам ӕви розмӕ кӕй загъта, шом яздымы дарыс, нерын тадам, ерын, куыддӕр мӕ херынмӕ. Я нал раздӕхча, просто ды дӕхи мидӕг хъыг кӕныс, то нӕй мӕ фарсмӕ. Мӕн йӕ фӕстаг куплет тынг бухах кодта, ну мади адджындӕр нӕй. Нӕй ӕмӕ нӕдӕр уыджен. Мӕнӕн кӕй систой бӕрзонд, уый ӕппармол ссис. Афтӕ гыццыл кӕмдӕр ӕндӕр ӕвзӕр равдис, фӕлӕ хъӕрӕй афтӕ дӕр роди, шымой азымы дарыс кӕй нал и дӕ уый тыххӕй. Бамбӕрстай, нӕ? Бузныг. Бузныг. Спот. Ныртӕккӕ сценӕмӕ рахиздзӕнис абоны эфиры фӕстаг хадисӕг. Угрийы къордӕй Хуыбылты Анна. Уалыты Лаврент, мӕ Ирыстон. Тӕхынц, тӕхынц дӕ цъӕх дымгӕтӕ уозтӕ. Мӕн та фӕнды дӕ зӕрдӕйы цӕрын. Уыдис мын хай, мӕ Ирыстон, дӕ уарзтӕй. Ды мын сырдтай мӕ сон ӕмӕ мӕ рын. Цы мын хастай мӕ удыконд мӕ хорзӕй, Мӕ зӕрдӕйыл сӕ иууылдӕр фыстон. Мӕ фыдау дыл нӕ рауагътон ысхорызӕй, Фӕлӕ дын сӕ мӕ зарджытӕй фыстон. Дӕ рӕуджытӕ, дӕ цъититӕ, дӕ хъӕдтӕ, Дӕ хъал терку, дӕ тугдадзин ӕфсургъ, Дӕ базыртӕ, дӕ горӕттӕ, дӕ хъӕутӕ Цӕрӕнт, цӕрӕнт мӕ фӕндиаг рӕсугъд! Дӕ уалдзыгон цъӕх дымгӕтыл мӕ зӕрдӕ Ӕрыгонау стъалытӕм кӕсы. Дӕ арвы бын, дӕ сӕрдыгон изӕртӕй Нӕма федтон фӕлмӕндӕр ӕз зӕххыл. Мӕ Ирыстон, уыдис мын хай дӕ уарзтӕй, Ды мын сырдтай мӕ сон ӕмӕ мӕ рын. Мӕ амонд уыд дӕ цин ӕмӕ дӕ мастӕй. Зӕрондӕй дӕр ӕз уыдонӕй цӕрын. Ӕртӕдӕсы Тарзан, дӕ хъуыды. Ирыстоныл зарыди, Ирыстоныл ради, энылдӕр райы, зарыйӕ, къӕдтӕйӕ, дӕттӕйӕ, тугдазинтӕ, ялы хъуыддаг. Уый у алкӕй хӕстӕр махӕй. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ хеныр хорз равдыста Анна. Йӕ ныхасы дӕр, стӕй йӕ ныхасы хъӕд, стӕй йӕ чысыл кӕмдӕр къӕмдзӕстыг дӕ, уый хорз у. Фӕлӕ цъус сӕрибардӕр у. Дӕхи ӕддӕрхат уӕгъдибардӕр. Фсӕрмы кӕныс. Мӕ фсӕрм, сцена фсӕрм нӕ уырзы. Кӕд дын ахӕм роль уай, уӕд кӕдзӕнӕ уӕд, фӕлӕ афтӕ нӕ кӕд кӕныс, уым хъус сӕрибардӕр уай. Бузныг. Хорз чызг дӕ. Бузныг. Алан? Зынадыл диссаджы ӕгъдауджын чызг дӕ, хорз чызг дӕ. Жургӕ дӕр ӕй хорз ракодтай. Дӕ музыка дӕр хорз уыдис, дӕ уагахаст дӕр иумиагӕй. Ӕрмӕст ма бахуд. Бахуди гыццыл. Афтӕ, мӕ гыццыл хуыздӕр. Все, а в остальном тынг хорз, тынг хорз дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Да. Бузныг, Алан. Батрадз? Хуыбылты Аннамӕ сценӕмӕ куы фӕдзурынц, уӕд адӕймаг дызӕрдыг дӕр нал кӕны ӕмӕ та бӕрзонд ӕмвӕзадыл йӕхи равдисдзӕн. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ныр дӕр. Занел, йӕ ном ын нырма куыннӕ загътон, афтӕ сабыр уыдис. Анна сбад. Еныр цалынмӕ полтӕ нымайынц, жюри адонӕн цыбыртӕй бахъуыды зӕгъут. Тарзан. Хорз уыди, абоны этап уыди хорз. Бӕрӕг фӕхуыздӕр и сӕ сӕттӕзинад хайадисджытӕн. Стӕй иу хъуыддаг уый мидӕг и, цымӕ сфӕлтӕрдтой. Мӕн айразмӕ сӕ аипдзинад хӕй мидӕг уыди мӕ сӕхи ӕгӕр куыддӕр афтӕ хатыдысты. Фӕлӕ йе набон сӕрибардӕр сты, сӕ мимикъа дӕр, сӕ фезмӕлд дӕр, сӕ ныхасыхатт дӕр ӕмӕ раирӕзтысты ноджы тынгдӕр. Ӕрдӕгфинал у разӕйы финал. Сывӕллӕттӕ мӕ уӕхи ноджыдӕр мӕн ахӕм хуызы басӕттӕ кӕнут. Равзарут ӕмдзӕвгӕтӕ, иу сусӕгдзинад ӕндзӕвджынӕн, ӕмдзӕвгӕ хъуамӕ хӕсса алкӕй Ирыстоныл ӕмӕ алкӕуыл дӕр Ирыстоны сӕрӕгыл дӕр. Мӕнӕ тыхи, уӕдӕ наппи, уӕдӕ фидӕни, мӕн сӕрӕнбони. Ӕрмӕст нӕхи кой куы кӕнӕм, ӕд уымӕн ис. Бузныг, Тарзан, бузныг. Instagram кӕронмӕ куыд у тыххӕй бузныг. Алан. Сымӕ фӕнды зӕгъын, иуылдӕр уӕ уарзын тынг. Тынг, тынг уыл сахуыр дӕн, базыдтон уӕ, тынг хорз ахастам дорынмӕ, уӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг уын. Тынг сӕвиттонӕн дӕр ӕрхӕссын байдон, алкӕмӕн дӕр ӕй журын байдон, зӕгъ, ахӕм хорз сывӕллӕттӕ нӕм ис, ме мбӕлттӕн кӕм вӕййын байдон, уый алхатт дӕр журын байдон. Уӕлдай стыр бузныг дӕр ахуыргӕнджытӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдон дӕр ыл батыхстысты. Кӕд ам уыимӕ ӕндӕр адӕм кусынц, уӕд ыл уыдон дӕр бирӕ батыхстысты. Уыдонмӕ ӕрвылбон дӕр уынынц. Мӕ уын бауарзын кодтой. Ирон ӕвзагон куыннӕ бауарзын кодтой, уӕд хордӕм сӕугӕ дӕр не рбакодтой, уым сӕугӕ дӕр не рбакодтаиккам. Мӕнӕй тыххӕй стыр бузныг. Стӕй ма мӕ сӕ фӕнды зӕгъын, иу сӕвиттон мӕ фӕнды рхӕссын абон Азӕмӕты тыххӕй. Ахӕм сӕвиттон мӕ сӕры ссыди, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм спорт алчидӕр зоны фигурное катание. Маушы фигурный катание вӕймбойдау ахӕм моменттӕ гӕнӕни спортсмен рхауа, шыдӕр элемент араза, ма рхауа, фӕлӕ уӕддӕр нывӕрын бойданч уӕлдӕр нысӕнттӕ, уый тыххӕй уымӕ у тынг тыхджын. Мӕ сӕ жюри дӕр уым дӕр и бирӕ тых. Мӕ, мӕ бон у хомыл лӕууын, мӕ ма ноджы иу сахат мӕ дӕс сахат дӕр спорт кӕнун, мозӕмӕ тут тынг тыхджын, мӕ къуымыл финалы. Хӕуыл фӕси все. Бузныг, Алан. Батрадз. Аланимӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы разы дӕн, Азӕмӕт финалы кӕй хъуамӕ, фӕлӕ разы нӕ дӕн ӕмӕ алы хатт жюри бӕрзондӕн нысӕнттӕ вӕрынц фигурный катанийы. Хӕстовтӕ нӕ вӕййы алы хатт. Вӕймбойдау тыхджын спортсментӕ ма гӕнӕн и оххой, фӕлӕ уӕддӕр кӕмӕйдӕрты уӕлдӕр уый, афтӕ зӕгъӕм, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ гуымир кохо нӕ нывӕрын. Ӕмбӕрстон уӕ? Фӕлӕ ноджыдӕр мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын проекты организатортӕн, проекты хайадисджытӕ ахуыргӕнджытӕн. Ӕцӕгӕн чысыл темӕ ахиздзӕн, проекты ахиздзӕн, фӕлӕ мӕ иу адӕймагӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын йӕ хӕрзаудӕн куысты тыххӕй. Уый у мӕнӕ Тыбылты Алан. Алчидӕр ӕй федта, нӕ? Цы куыст кӕны, уый диссаджы куыст у, нӕ? Мӕ алчидӕр ӕцӕгӕн хъуамӕ бузныг зӕгъа. Ныр иуылдӕр нӕхи лӕмбынӕг байхъусынмӕ поцӕттӕ кӕнӕм. Мӕ къухы ис ахсджиаг гӕххӕтт. Цӕмӕ лӕуд, сценӕмӕ рахизут. Ныртӕккӕ финалмӕ чи ахиза, уыдонӕн иуылдӕр сӕ болтӕ. Hello, hello. Грийы къордӕй финалмӕ ахызтысты Хуыбылты Аннӕ. Мелкоева Алана, Уанеты Валерия, Чилӕхсаты Азӕмӕт ӕмӕ Кокойты Денис. Оксанайы къорд. Габойты Джессика, Санахъоты Алина, Уалыты Аслан ӕмӕ Бецинты Анастасия. Сымах дӕр тынг фидар хадистӕ стут. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис, конкурс афтӕ у. Царды ӕнтыстджын ут. Сымахӕн бузныг ӕмӕ ныр та финалмӕ хизджытимӕ аныхас кӕнӕм. Арфӕ уын кӕнын! Еныр финалмӕ хызтӕ цы нкъарыс? Тынг ӕхсызгон мын у. Ӕз куы рбастӕн фыццаг хатт, уӕд уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, уый ӕрбахӕццӕ уыдзынӕн. Ды та цы нкъарыс? Мӕн дӕр Алинӕйы загъдау уыдис тынг у тынг ӕхсызгон. Мӕ дӕ бузныг никӕмӕн фӕнды зӕгъын? Уе. Кӕмӕн? Бузныг мӕ фӕнды проекты чидӕриддӕр архайдта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ды та цы нкъарыс? Мӕ цыхъуым ӕнкъар. Киноны мохыс. Хсызгон мӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг мӕ нӕ уырныдта, ион кӕй ӕрбацӕудзӕн. Мӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын мыхуыргӕнӕгӕн проектмӕ кӕй ӕрбакодта. Аслан, ды цы нкъарыс? Фыццагдӕр зӕгъджынӕн бузныг Джиоты Оксанӕн. Уый мын куы нӕ амыдтаид, куы нӕ, уӕд айонг не рбацыдаин ӕмӕ ам нӕ лӕууыдаин. Бузныг, Валерия. Дӕм ницы фӕнды зӕгъын? Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у финалмӕ кӕй ӕрбахӕццӕ дӕн. Сӕрмӕ кӕнынц. Денис, афтӕ нын куы загътон, нӕ хотӕ татарстӕ. Нӕ. Цӕмӕн? Мӕхо. Охон дӕ фӕндыди? Мӕ цы нкъарыс ин финалмӕ хызтӕмӕ? Ӕнкъарын нӕ, фӕлӕ мӕ бузныг фӕнды зӕгъын, ацы проекты райдайӕнӕй мӕ айонг чи ахуыр кодта, Мамиты Гриан. Уый куыд йӕхи лӕппу афтӕ куыста мемӕ дӕр, иннӕ адӕмимӕ дӕр. Мӕ схызтыстӕм айонг. Алана, дӕр ма ницытӕ радзур. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мохыргӕнӕгӕн, чи мӕ ӕрбакодта уырдӕм, ӕмӕ мӕ наставникӕн, чи ныл фӕкуыста, уыйас рӕстӕг Мамиты Грийӕн. Аннӕ, дӕ ин зӕгъ. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, кӕй ахуыссӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын фыццаджы дӕр бузныг Мамиты Грийӕн. Йӕ фӕрцы, йӕ фӕрцы ӕз абон айонг ӕрбахӕццӕ дӕн. Бузныг. Мӕнӕ ныртӕккӕ сценӕйыл нӕм нӕ ног нӕмттӕ. Алкӕйдӕр сӕ афарстам, ӕмӕ та проект дзырдӕн дӕр йӕ куыст фӕцис. Хӕрзизӕр ут, финал уыдзӕнис 12 майы. Комкоммӕ эфиры хӕрзӕхсӕв!